Alo nɔvinyɔwo mi le tɔdzi lo. Ŋkeke nye gba nye sia na mi la nɔvinyɔwo. Mi se hagbea ɖa. Enu si ka Yesu Kristo wɔ na nye kple wò. Ye ma. Etsɔ agbe na mi la nɔvinye. Nenema wòlɔ̃ mi la. Etsɔ eƒe ʋukɔ ɖe anyi ɖe nye kple wò ta. Mena yeawɔ mi ame dzɔdzɔewo ɖeɖe ko o. Menye ame vɔ̃ɖiwo o. Ame vɔ̃ɖiwo mi nye tsã. Bena yeawɔ mi ame dzɔdzɔewo. Yeƒe ku si ke eƒe ʋua me ye na mi ɖeɖekpɔkpɔ nɔvinye. Eɖe miaƒe ame vɔ̃ɖi nyenyewo katã ɖa. Bena miazu ablɔɖevi. Yesu Kristo ƒe ku sia ye na mi ɖeɖekpɔkpɔ. Eɖe fiƒodewo katã ɖa nɔvinye. Alléluia. Ewɔ nublanui be le kakɔtɔ babla me. Ke Yesu ava vɔa, egatrɔ dze ame agbanya ame vɔ̃ɖi ɖe edzi. O, nu ka le dzɔdzɔ ɖe dziwò ne nɔvinyewo? Meke fo futɔ le zã wum ɖa. Enu vɔ̃ɖi le zã wum gbe sia gbe. Miya yi nya dzi vivi lae. Ɔ, nɔvinyewo. Va Yesu gbɔ ye na vo nɔvinye. Trɔ ɖe Yesu ŋuti le nyateƒe me ne nawɔ ame dzɔdzɔe ne navo. Ye gbɔ ko vovo le. Ne menye nɔ la, míawo ya mi ma ma mi ma makpɔ vo gbe o. Míawo wɔ nu patapatapa nuwo va yi gbɔ. Vɔ gake Yesu ƒe ƒu la, enana bena míekpɔ agbe. Nɔvinye, ɔ Yesu lɔ wò tsa. Elɔ mía katã. Mèganɔ wò vɔ̃ɖinyenye me ko o. Na afɔ la nàtsɔ le ko na nàtsɔ le to na Yesu. Ye koe lɔ mía katã nenema. Mègagba mèganɔ ame vɔ̃ɖinyenye me kokoko o. Elabena enya ɖe le gblɔ bena ɛ ɛ ame dzɔdzɔ kple ame vɔ ame vɔ̃ɖiwo miase woƒe mi le mi le dzi be fia miase ɖa. Mhm. Aƒetɔ meda akpe na wò la, mekafu wò gaƒoya me la, ɖe nɔviwo katã ƒe agbe ta la, elabe wò Yesu va wɔ dɔ nyui sia ɖe míaƒe agbe ta, bena mí ame vɔ̃ɖi siwo míenye tsã ɖe, bena míatrɔ zi ame dzɔdzɔewo le mewò. Yehowa, mebe ɖe dzɔdzɔenyenye si tɔtrɔ zu ya ɖe medi be nɔvinyewo nase gɔme la, eya ta mele dzɔdzɔenyenye ƒe nya gblɔm gbe sia gbe la. Elabena ame dzɔdzɔewo koe ye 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 ne va wɔ mí ye. Ame vɔ̃ɖiwo míenye tsã. Ɖe míagakpɔtɔ anye ame vɔ̃ɖi kokokoa? Ao ɖe, wò ʋua dɔ ka eva wɔ? Eva wɔ be míado go le ame vɔ̃ɖinyenye me eye vɔ nu vɔ̃ meganɔ mía me ke o eye míanɔ vɔ̃ɖiwɔwɔ vɔ̃ɖiwɔwɔ dzi ɖaa o. Mawu neve mia kple wò nu la nɔvinye. Ne le nya yawo sem ɖe, medi be ɖe nàtsɔ ɖokuiwò na Yesu egbe egbe. Mègahe ɖe megbe o. Elabe eƒe ku sia na mí ɖeɖekpɔkpɔ. Eɖe fiƒodewo katã ɖa. Aɖe wo tso kluvinyenyewo katã me. Ye natɔ za ablɔɖevi na Yesu le atɔ vɔ ye wotɔ le avlo ɖokuiwo me. Kpɔ leke agba xixa gbe la. Ale gbɔgbɔ be nye Kristotɔ vɔ gake axixa. Nu ka ta wòanɔ nenema o? Elabena ame tsɔ ɖokuiwo na Yesu abliboe. Hallelujah. Ablɔɖevi ta ye ye be ye Yehowa be menye kple wò míanye ɖe. Eya ta ye wòtsɔ ye ɖokui tsɔ sa vɔ ɖe nye kple wò ta ɖo. Bena míazu ablɔɖevi vavãwo nɛ. Ne míavo le mía ɖokuiwo me. Nɔvinye akpe be le to dzi. Ne míagayi ɖe nya yawo dzi blewu. Ne nàgakpɔ nya si ke ye Biblia gagbɔgblɔ na mí le gaƒoƒo ya me la. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, menya be ele to dzi gaƒoƒo ya me. Ne nàgase e, e, Mawu Mawu ƒe dɔla si ke nye nɔviwò, si ke nye wò subɔla, si ke dzi Mawu tsɔ nya to na eye bena wòaɖe nu ɖewo gɔme na ewò ne mía katã míavo ava kpe ɖo le míaƒe agbenɔnɔwo me. Elabe egbe la ame geɖewo nye woyɔ ɖokui be nye Kristotɔ gake le wɔme vo. Nu ka tae ame vovo va ɖe wò be nàvɔvɔ ye mevo kudo gbɔ o? Numa medi be mía ŋuti míade ŋugble le fifia. Ame vovo vovotsɔtsɔ vovokpɔkpɔ tsɔ va na mí bena meganye kluvi ke o ye tsɔ ablɔɖe va na mí. Abe ale si ko wogblɔ na mí le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia me, Korintotɔwo evelia etame etame nyi kpukpui asiɖekɛ me bena míatɔ mínya Aƒetɔ la ƒe amenuveve gã ya bena eya nye dze eya nye kesinɔtɔ le dziƒo kple dzɔdzɔenyetɔ le dziƒo ke le míaƒe axedada ta eya tsɔ eɖokui va tsɔ sa vɔ ɖe mía ta bena míato eƒe axedada ya me atɔ zi kesinɔtɔwo egɔme míakpɔ agbe. Yesu va ku be mía míkpɔ agbe. Yesu va tsɔ míaƒe evɔnyenye gba heyi be míatɔ zi ame dzɔdzɔewo. Evɔ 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 evɔwɔlawo míenye. Elabe wodzi mí ɖe vɔ me. Evɔ ɖo azi ɖe mía me. Evɔ to ke ɖe mía me. Gake ke Yesu Kristo va la, eva ho vɔ evɔɖinyenye ƒe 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 kea kple eƒe atia kple eƒe eƒe kutsetsɔ katã le mía me. Bena yetsɔ ye ŋutɔ ɖokui ƒe dzɔdzɔenyenye ƒe atia tsɔ ɖi ɖe mía me. Eye wòna be mía ame siwo katã le Kristo me la, míɖo akpɔ mía ɖokuiwo ame dzɔdzɔewo. Ne mele nya ya gblɔ gale be amewo mesena gɔme nyuie o. Ye wonɔ aɖi kem le ŋu bena aleke ame la tɔ zi ame dzɔdzɔe ɖo ma. Vɔ me me nu ka ta ye mase nya ya gɔme o. Enye be Yesu Kristo va be yeava wɔ mí eh, mía nuvɔwɔlawo míatɔ zi ame dzɔdzɔe. Vɔ Yesu Kristo va be mexɔ Yesu dzi se vɔ. Ewo koe gale ɖokuiwò yɔ be nye nuvɔwɔ nuvɔɖiwɔla alo nye nuvɔwɔla alo nuvɔ gale eme. Ke ɖe bometsinya kae nye ma o. Nɔvinye medi be gbɔgbɔ kɔkɔe naɖe Mawu ƒe nya gɔme na mí ne míase gɔme kplikpaa eye míatɔ nya ablɔɖevi si ke Mawu di be mínye. Eya ta ye Mawu tsɔ evia tsɔ ɖo anyi ɖe mía ta ɖo. Evia meva wɔ dɔ gbalo o. Eva bena mía ame siwo katã nye kluviwo, mía ame siwo katã nye nuvɔ̃wɔlawo eye vɔ̃ɖinyenye ɖi ba ɖe mía me la, bena yeaxɔ na mí eye wòva wɔ dɔ sia hã nyateƒe. Ke wòe la xɔ edzi se azɔ bena ɖe ye si ke nye vɔ̃ɖi vɔ̃ɖinyenyetɔ ke me vɔ̃ɖi vɔ̃ɖinyenye ɖo asi ɖo eye me tse ku ɖo eye me bla ɖo kɔtɔɔ eye avodokui le wò agbeza me eye axixa le mɔwo katã dzi le nuvɔ̃a ta le vɔ̃ɖinyenyea ta. Yesu va na wò ɖe, Yesu va na mi ɖe be ne va ɖe eyawo katã ɖa le mía me ne míavo gbidii ava kpe ɖo. Elabena nenema Biblia gblɔe bena ame dzɔdzɔe kple ame vɔ̃ɖiwo. Nenye be ame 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 vɔ̃ɖiwo koe míenye ye wova ɖe mí be míganɔ ame vɔ̃ɖi ɖe ke woagblɔ ame ɖe be ame dzɔdzɔea ke ame dzɔdzɔe ɖeke manɔ anyi o. Evɔ̃ɖinyenye nu ve le enu yibɔ kple nu ʋe enu ʋe alo enu ya agbe kple ku e agbe kple ku wobe yayra kple fiƒode. Vɔ ne wobe woyra wò ko aganye agbanye ame kewo gbanye fiƒode ma ma woyra vɔ meganye fiƒode ma me o. Efiƒode ma me mi nyo tsa le nuvɔ kple tomaɖomaɖo si ke mi meɖo o mía tɔgbuiwo siwo nye aɖa kple vawo meɖo o la ye na be wodzi míawo hã le nuvɔ me megblɔe la gbegblɔ nya gbe sia gbe. Enya nunya esekre ma ye Mawu tsɔ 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 na nya be manɔ enya gbɔ tso ŋuti. Vɔ ame la tɔ zi ame dzɔdzɔe bliboa ye ƒe sekre ye Mawu tsɔna to to yɔyɔ si ke yɔ me. Eya ta nye Mawu nyagbɔgblɔ kɔ ba se na ɖe nye kɔkɔnyenye ŋuti be míanyo ame ame kɔkɔ na Yesu. Elabe kɔkɔetɔ ye va ɖe mí. Ye mi tɔ zi ame dzɔdzɔewo, mi tɔ zi ame kɔkɔewo eye meganye nuvɔ̃wɔla ke o. Ame si ke le Kristo ŋu mawɔ nuvɔ̃ o. Nuvɔ̃ ŋgba nye etɔ o. Elabena megale nu ya te o. Megale sea te o. Mikuna, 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 mikuna sea le nuvɔ̃ ta eye azɔ mi le agbe le na Yesu le na le Mawu na Mawu to Yesu dzi le dzɔdzɔenyenye ƒe agbenɔnɔ me. Elabe menye mía ŋutɔe wɔ mía ɖokuiwo bena míatɔ zi ame dzɔdzɔe siawo o. Ke ʋu la, Yesu tɔa, ye xɔ mí bena yewotsɔ wɔ míatsɔ wɔ ame dzɔdzɔewo. Eya ta edze be míado dzesi nu ɖewo siwo le vevie ɖe bena mi medze si nenema o la, míanɔ míanɔ afɔku me ke mi manya o. Elabe Biblia do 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 kpedzi nyuie ɖe Gblɔ mi bena ame dzɔdzɔewo kple ame vɔ̃ɖiwo. Egɔme bena ame dzɔdzɔewo hã li. Amewo dzɔdzɔewo eye Yesu va wɔ mí mítɔ zi ame dzɔdzɔe. Ke míenye ame vɔ̃ɖi tsã. Eya ta wogblɔ be ame vɔ̃ɖiwo kple ame siwo wonye ame siwo katã wɔa nu gbegblẽwo si ke me vɔ̃ɖinyenye ɖo asi ɖo. Edze bena wole trɔ va Mawu gbɔ. Edze be wole dzesi be Yehowa ɖe ye wòtrɔ ɖe ŋuti la axɔ yewo to via ƒe ʋu si kɔkɔ ɖe anyi eye wòwɔ mí mítrɔ zi etɔ la ta. Eya ta nenye be míyi ɖe Biblia me, míyi ɖe Yesaya ƒe agbalẽ, Yesaya ƒe agbalẽ tametɔ ye míxlẽ tso kpukpui ame ewoa mea, miase ke wode vovototo nua me ame dzɔdzɔ kple evɔ̃ɖitɔ evɔ̃ɖitɔwo dome la. Ne matsɔ se fi ma ne mikpɔe ɖe le gaƒoƒo ya me le gbe ƒe ŋkekea me bena miade ŋugble ɣleti geɖe ne miakpɔ miaƒe position, miaƒe nɔƒe le Kristoa me. Kristo la mema ɖe akpa eve o. Kristo la eva, eva ame dzɔdzɔe wònye. Vɔ nye kple ƒe nuvɔ̃ ye wòxɔ ye wòtrɔ zi ame vɔ̃ɖi le ŋkume na mí. Eya ta esi ko wova wova tsɔ wokplɔe va Pilato tɔ Pilato gbɔ la, eye Pilato bia dukɔ bena ame ka ŋuti mi be mi midi be maɖe asi le na mi o ma le ŋkeke le ŋutitovi ƒe ŋkeke azã gbɔ. Labe edze bena wole aɖe asi le ame ɖeka ŋuti gbe ma gbe godo. Tete wogblɔ bena wole ɖe asi le Baraba, Baraba, Barana, Barabas ti. Baraba ye wɔ nuvɔ̃. Ye be wonye Baraba, wonye Baraba, Barabas, mía kple wonye Barabas ta. Mía kple wonye Barnabas ya tsa. Míawoe wɔ vɔ, míawoe wɔ ame, míawoe ɖi vɔ, míawoe wɔ nu gbegblẽwo, míawoe wɔ nuvɔ̃, míawoe gbe toɖoɖo Mawu ƒe gbe. Eye mí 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 dzagla, eye mí fifi, eye mí tafa ame, eye mí wɔ ame, eye mí bia ŋu ɖe ame ŋu, eye mí tafa ame, eye mí si ame le to, eye mí tɔ si nu yawo, nu baɖabaɖa wɔ yawo, wɔla yawo. Ge eto ga ɖevi me ke, mí dzona ame, mí tana fɔ ame, eye mí gblɔ le ame nya. Mí nɔ alo ɖevuɖevuwo lim le ame ŋuti. Eye wo katã nye nu kutsetse, nuvɔ̃ ƒe kutsetse le mía me. Labe nuvɔ̃ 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 do ke ɖe mía me ale gbegbe. Gake esi ke gamea su la, wobe míawo ne ɖe asi míawo ke nye nuvɔ̃wɔla yawo, ye wonakla Kristo Yesu ake mewɔ ɖeke o. Eye wogblɔ be mi ɖe asi le Barnaba, wone sɔ Barnabas na yewo nanɔ free. Yesu ta yewo na be Barnabas yakpɔ evo ɖo. Yesu xɔ Bar Yesu xɔ Barnabas ƒe teƒe. Enye kple wonye Barnabasa. Eye yewo xɔ míaƒe teƒe vɔ ɖe. Ɖe wogba le mí ɖe gakpɔ mea? Ɖe míaganye kluvia? Ɖe womeɖe asi mí womeɖe asi Barnabas fria? Yewo xɔ wokplɔ Yesu le ati ŋua? Woɖo la ka Barnabas ke wɔ nuvɔ̃ae, ke fifiae, ke nye adzodalae. Gake wobe wona ɖe asi le ame ke dze agba dzo la ŋuti. Elabena Kristo tae yewo tsɔ Kristo aɖe teƒe. Míawoe nye Barnabas mɔwo tsa. Eye si ko woɖe mi Kristo xɔ míaƒe teƒe la, wowɔ míawo ya ame vovowo. Eya ta medi be nàdo dzesi nu yawo le wò agbe me abe Kristotɔ vavã ene. Ne mèle dzesi dom nu yawo o la, gbe sia gbe la, àtsi dzodzodzoe le ɖokuiwò me. Wò Kristotɔ ƒe agbenɔnɔ made blibo kpɔ gbeɖe o, eye afia nu gbegblẽ amewo hã. Eye afia afia nu enu gɔdɔgɔdɔ amewo eye womate ŋu atrɔ dzime o. Womate ŋu ɖo xɔse o. Elabe xɔsea nye bena ɖe mexɔe se be nu ya ɖe nenema wòle. Tɔtrɔ mele eŋuti o. Xɔsea nye be ɖe mekpɔ nua o gake xɔse be nenema wòle. Eya ye woyɔ be xɔse. Eye wòava me nɔ nenema hã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya ta míexlẽ le Yesaya ƒe agbalẽ ta ame etɔ̃ kpukpui ame ewoa me. Míexlẽ le kpukpui ame ewo tsɔe ɖe wɔ ɖekɛ me. Egblɔ bena woayra ame dzɔdzɔwo. Aha, woayra ame dzɔdzɔwo. Egblɔ be ame siwo trɔ zi Kristotɔ la, woawoe nye ame dzɔdzɔewo. Wobe woayra wo, ame dzɔdzɔewo ye tɔ ye yayra. Wo tɔme a wo tɔme la anyo na wo. Ame dzɔdzɔewo tɔme la anyo na wo elabena woaɖu woƒe nuwɔwɔwo ƒe kutsetse. Ye gɔme ame dzɔdzɔewo la, wowɔa nu dzɔdzɔe. Ame dzɔdzɔewo la, wonɔa agbe dzɔdzɔe. Ame dzɔdzɔewo la, wozɔa azɔli dzɔdzɔe. Ame dzɔdzɔewo la, wo wowɔa nu sia nu le dzɔdzɔenyenye me. Ame dzɔdzɔewo la, woƒe dzi mele dzɔdzɔe ɖe, woƒe susu mele dzɔdzɔe ɖe, woƒe afɔɖeɖewo hã le dzɔdzɔe ɖe. Wometoa mɔ goglowo dzi o, womeɖea susu goglowo o, womenɔa agbe goglowo o. Eye eya ta Biblia gblɔ be woaɖu woa ŋutɔ ƒe nukɔ, woƒe edɔwɔ woƒe enuka woƒe enuwɔwɔwo ƒe kutsetse nu siwo ame dzɔdzɔewo wɔna la yeƒe kutsetse ɖu ge wole. Aleluya. Ame dzɔdzɔewo la wowɔna nu dzɔdzɔe. Eya ta eƒe kutsetsewo aɖu. Enu siwo nèwɔ la, yeƒe kutsetse le atse na wò. Alo menye nenema? Ta ne trɔ zi ame dzɔdzɔ la, wò ametia katã la, wò dzi le dzɔdzɔe ɖe, wò luʋɔ le dzɔdzɔe ɖe le Mawu ƒe ŋkume, wò susuwo nanɔ dzɔdzɔe ɖe, wò enuƒoƒo anɔ dzɔdzɔe ɖe, eye nuwo katã anɔ dzɔdzɔe ɖe le mewò. Eya ta wogblɔ be woayra ame mawo ɖo elabena ame siwo wɔ ame dzɔdzɔewo la, Mawu ƒe gbɔgbɔe le wo kplɔm ŋutɔŋutɔŋutɔ azɔ. Menye woa ɖokui, woa ɖokui, woa ŋutɔ ɖokui gale, woa ŋutɔ gale wo ɖokui kplɔm o. Mawu ƒe gbɔgbɔ ye le ame mawo kplɔm ezã kple keli. Eye Mawu ƒoa nuƒo eye wosea Mawu ƒe gbe ye wozɔa woɖea azɔ ɖe eŋu. Mewɔa nu kpɔa ame ƒe ŋkume o. Alo be ame ya leke ta leke makpɔ eƒe ŋku awo o. Ke boŋ wowɔa nu kpɔa kpɔa Mawu dzi be Mawu tɔ Mawu be nua leke wòle eya ta nenema wòwɔe ma. Aleluya. Eya ta Biblia gblɔ le Yesaya ƒe agbalẽtatɔ ya me kpukpui ame ewoa me bena woayra ame dzɔdzɔewo, wo tɔme nyo na na wo elabena woaɖu woƒe enuwɔwɔwo ƒe ekutsetse. Ke woyi dzi gblɔ le eme bena, Baba na ame vɔ̃ɖi, etɔme vɔ̃ nɛ, etɔme vɔ̃ nɛ, ame vɔ̃ɖi ye tɔme vɔ̃ nɛ. Mikpɔa? Ke ame dzɔdzɔ mele ya ame vɔ̃ɖi tsa le oa? Enu ve yawo li. Ke ne be mínyɔ ame vɔ̃ɖi tsa ye nu vɔ̃ɖi wɔwɔ lɔ mia me pampam gbamgbam ɖe. Eye ke Kristo va vɔ mítrɔ be ya Kristo enye ame vɔ̃ɖi menyo sia. Ye meva gbɔ bena wò ame dzɔdzɔe nawɔ ma ŋutɔ ame dzɔdzɔe le me o. Elabe ame vɔ̃ɖi mate ŋu anɔ Kristo me o. Wobe míxɔ Kristo la mítrɔ si Kristo me nɔ la. Eye ke ne nye be aganye ame vɔ̃ɖi la anɔ Kristo ke nye ame nyui ma me nua meyina nenema o ɖe. Nɔvinyewo mele be míase nu yawo gɔme nyuie ɖe. Ne míawo hã míava agbea, ne ɖee fia kɔtɔe bena ame dzɔdzɔewo míenye. Ale bena woakpɔ nu dzɔdzɔewo wɔwɔ le míaƒe agbe me. Nyateƒetoto nanɔ míaƒe agbe me. Ame tafutafu maganɔ míaƒe agbe me o. Ame nɔvi gɔmeɖuɖu maganɔ míaƒe agbe me o. Eya ta woyɔ woyɔ mía be ame dzɔdzɔewo. Míaƒe susu katã le dzɔdzɔe eye míɖea susu nyuiwo ɖe mía nɔewo viwo ŋu. Mídoa gbe ɖa ɖe mía nɔviwo ŋu. Ame dzɔdzɔewo doa gbe ɖa ɖe woa nɔviwo ŋu eye womedoa gbedodo ɖa ɖe woƒe ketɔwo ŋu hã o. Wodoa gbe ɖa ɖe woƒe ketɔwo ta bena Mawu neva woa nu hã wonatrɔ dzime. Nenema ame dzɔdzɔewo ƒe dɔdeasi le ema. Nenye be anye ame dzɔdzɔ koa, wò Mawu ƒe gbɔgbɔa aɖi ɖe asi be ame dzɔdzɔe nenye. Elabe mi gblɔ nya ɖe nyitsɔ be Mawu tɔ nye ame siwo nye etɔ. Mawu tɔe nye na ame siwo nye etɔ. Menye ame ŋutɔe gblɔna be nye ame nye Mawu tɔ o. Mawu ŋutɔe ye ɖia yeƒe gbɔgbɔe ɖia le fia aɖi ɖe asi be Mawu tɔe ye nenye. Biblia gblɔe na ame nenema. Eya ta wodo baba ne ame kawo? Baba ne ame vɔ̃ɖiwo, ame vɔ̃ɖi etɔ me la vɔ̃ nɛ elabe susu susu eƒe susuwo katã nye vɔ̃. Yeƒe nuwɔna katã vɔ̃e. Yeƒe tamebubuwo nye vɔ̃. Ɖe nɔvia ŋuti vɔ̃e. Ɖe eƒe havi ŋuti vɔ̃e. Ɖe eƒe aƒelika ŋuti vɔ̃e. Eye vɔ̃ɖiɖi koe nye eya tɔ. Elabena eye ta yewodo baba nɛ. Wo baba na ame vɔ̃ɖi etɔ ame vɔ̃ nɛ. Elabena nu si eƒe asi wɔ la, eya woatsɔ woatsɔ awɔe, eya woatsɔ awɔe hã. Nu si ke eƒe asi wɔ abe vɔ̃ ene la, ye woatsɔ atsɔ wɔe. Akpɔa? Enu sia nu kple eƒe nu ya la, kple eƒe dometso, eƒe eƒe nu eƒe numetsonu. Ne awɔ nyuie akɔ la akpɔ nyuie. Nyemable o nɔvinye. Ye ta Biblia gblɔ be anyi enunyowɔla ɖe nenɔ eƒe nunyowɔwɔ dzi ɖaa eye nu vɔ̃ɖi tsã ne nu vɔ̃ɖi wɔla tsã nenɔ eƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ dzi. Ne woakpɔ kutsetse si ke anye ame sia ame tɔ la. Ta nye ya ƒe gododoa ne nɔvinyewo egbe nye bena ɖe míava Yesu gbɔ ne mía katã míatɔ sia enu enunyowɔlawo ame dzɔdzɔewo na Mawu. Ne míanɔ agbe dzɔdzɔe na Mawu. Elabe nya siwo gblɔ ɖe enu vɔ̃ɖi wɔlawo ŋutia, eme bɔbɔ o, me menyo o, eye made wo dzi o. Ta nɔvinyewo katã mele gbe dom ɖa ɖe mia ta gbe sia gbe. Vɔ miawoe le alo atsɔ mia ɖokuiwo na Aƒetɔ la, bena Aƒetɔ nave mia nu, elabe amenuvo la wònye, bena vɔ̃ɖinyenye si ke me míenɔ va yi la, maganɔ eme ke o. Ke míawɔ la wɔ mía ame dzɔdzɔewo, elabe baba si ke wodo na ame vɔ̃ɖiwo la, ne be wòva wo dzi la, makpe makpe ma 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 mabɔbɔ na wo kura o. Ta edze be míado go le ame vɔ̃ɖiwo ƒe hame. Abe leke Salomo Salomo ƒe agbalẽ gbãtɔ gblɔ na mi ne tsɔ yi ɖe tso kpukpui gbãtɔ yi ɖe kpukpui amadea me be ame vɔ̃ɖiwo la woƒe mɔ bu woƒe mɔ buna gbidii ke Mawu dze si ame dzɔdzɔwo ƒe mɔ ya gake ame vɔ̃ɖiwo ƒe mɔ buna gbidii. Ta nɔvinyewo, miɖe vɔ miɖe vɔ ɖi ɖa le mia ɖokuiwo me eye mi matɔ ɖi ɖa le mia ɖokuiwo me ɖeɖe ko o ke miayi ɖe Yesu gbɔ be ɖe Yesu naɖe vɔwɔwɔ ɖa le mia me ne miatrɔ zi ame dzɔdzɔ na Mawu. Mawue me nye kpli o. Mawue ye na be wodzi nye kpli le anyigba dzi be ne miva nye nu tɔxɛ ɖe na ema. Ame tɔxɛ ɖe, ame dzadzɛ ɖe, ame si ke wòazã na eƒe dɔwɔwɔ. Eye nenye be metɔ zi dzɔdzɔnyetɔ o la, Mawu matɔ zã ɖe eƒe dzɔdzɔnyenye ƒe dɔ o. Gbeɖe matɔ zã o. Le ame mawo la, dzɔdzɔnyetɔ nye nuteƒewɔla enye. Eya ta ame siwo katã subɔnɛ la, woatrɔ zi nuteƒewɔla ye woate ŋu azã wo ne dɔa. Ne ame ɖe vɔ̃ɖinyenye gbalẽ me ye wole vɔ̃ɖi wɔwɔ koa, mele Mawu dɔ me megayɔe be Mawu dɔ Mawu ƒe dɔwɔla o. Mɔ mele dɔ wɔm na Mawu wole dɔ wɔm na gbɔgbɔ vɔ̃wo. Eya ta ye woyɔna be wodo baba na wo. Ame ɖe kuku bena míado dzesi nu yawo nyuie ɖe. Elabe wogblɔ bena baba ne ne ame kawo ne ame vɔ̃ɖi etɔ me vɔ̃ nɛ etɔ me la vɔ̃ nɛ godoo elabena nu si eƒe asi wɔ la eya woatsɔ woawɔe. Nye dukɔ nye dukɔ ƒe ŋuta ŋutasẽlawo nye ɖeviwo eye nyɔnuwo ɖu efia ɖe wo dzi. Nye dukɔ kplɔlawo nye ame flulawo eye woha wo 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 wobaɖa wu etoƒe ƒe etoƒe ƒe emɔwo. Mikpɔa? Ame baɖa ma, ame vɔ̃ɖi ma eye ame ka le dzi ɖum le wo dzi? Nyɔnuwo le le kpetsakpa le wo dzi. Gaɖewo me la, nyɔnu ɖewo hã o o Ne woasrɔ̃ wɔ nu gbegblẽ wodea dzi. Woasrɔ̃ la wɔ nu gbegblẽ vɔa woade dzi. Esɔnye ta ŋɖo la de dzi ye. Esɔnye be nyi. Esɔnye be nyi ta ŋɖo la de dzi. O gba o nene o. Menye esrɔ̃ ta la de dzi leke o. Ne esrɔ̃ wɔ nu gbegblẽ menyo ɖe. To ne srɔ̃ be ɖe. Esɔnye nu ya wɔ ɖe menyo o. Míakudo nye míetrɔ zi míawɔ nyi ɖeka ne wotsa wɔe baɖa koa ke tsa be trɔ zi nu baɖa wɔla. Ame aɖewo li woasrɔ̃ woasrɔ̃ nyɔnuwoa, woana be womaga woa woa woalé kam wo. Nu mawo me menyo o. Vɔ̃ɖinyenye ƒe ƒe kutsetse ɖewoe ma. Ekelele, ŋubia, akpɔ nɔviwò abia ŋu ɖe ŋuti kakakaka. Dɔme le avɔ ɖe nɔviwò ŋuti heliheli. O nu kae le dzɔdzɔ nenema o? Mewɔ ɖeke na wò hã o. Mele kuku nɔvinyewo. Edze be míatrɔ zi ame nunyalawo blibo le Kristo me. Mi maganɔ agbadɔ ɛ eh, agbadɔ ate yim ko o, gbalogbalo o, míanɔ gbɔgbɔwo o be yewoa yewoanya mí kekem. Enya mí ɖeka ɖeka. Nenye be ale subɔ nyateƒetɔ ya adze si o. Ne be anye vɔ̃ɖi nyenye gba le dzime nɔ vɔ ka ya be le Mawu gbɔ yi la, wòtɔ aloko bleme, mele Mawu ya blem o. Labe ame ɖeke medoa hehe ɖe Mawu nu o. Nɔvinyewo, enya si ke wotsɔ nam be magblɔ ɖe, medi be manɔ gblɔm na mi nyateƒetɔ. Elabena Mawu tsɔ nya na ame, womegavɔ̃a ne nya o. Wogblɔna nya aleke wòle pɛpɛ. Elabena Mawu le nu sia nu kpɔm. Mawu le dziku kpɔm ɖe xexea me ŋuti gbe le nu baɖabaɖa si ke amegbetɔwo le wɔ ɖe wo nɔviwo ŋuti ta. O, nu ka le dzɔdzɔ nenema o? Mawu be yeawɔ, Mawu wɔ mí be mítrɔ zu ame dzɔdzɔe ko mígbe. Ame ɖewo gbe gbidii. Vɔ wole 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 asi ƒo akɔ be yewo nye Kristotɔwo, wonye mawunya mawunyalagãwo eye wɔ woƒe nuwɔnawo la, wonye viviti me nuwɔnawo keŋ. Woawo ye fɔ ye womegblɔ amenya o, azã medona o. Woawo woaƒe dɔ koe nye amenyagbɔgblɔ. Kɔdzo wɔ ɖeka la, ekpɔ kɔdzo nyitsɔ kɔdzoa, nyitsɔ amivia, adzovi eya ye koe asi nya enya si enya si ko tsana. Gbe sia gbe ne wogbɔ do go ko amenya ko gblɔna. O, nu kae le dzɔdzɔ nenema o? Vɔ̃ɖinyenye megbɔgbɔe ma. Ɖasi Yesu natu ka le eme. Ɖasi Yesu natu ka le eme. Mele kuku na mi. Numɔ gbana gbana aƒe aƒe gbanuwoe wo ma. Gbɔgbɔ wɔwo nye aƒe gbanuwo. Wɔn matɔ gba Yesu me viwo aƒe ya o. Wɔn to agba wo ɖokui aƒe. Nɔvinyewo medi be manɔ gblɔ nyawo na mi kpe Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ. Ne ge ɖe mia gbɔ koa mi se koa miatrɔ dzi me. Ɔ Mawu di be xexea me la nyo na mi mi nɔ. Mia alakpatɔ mawo mi gakpɔtɔ le nu gɔme tom le nu gblẽm. Minɔ te nu mi dzidzɔ nu ma wɔwɔ. Elabe Mawu le nya gblɔ ɖe mia ŋuti be baba baba ne Mawu le baba dom na ame ɖewo la ke ame di be edze be ede wo tɔtrɔ me ne trɔ dzime kaba. Mawu amenuvela wònye. Migale asi be Mawu na ame tsiku ne maɖi ɖe mia dzi o. Mile tame fɔwo ɖo ɖe mia nɔnɔewo ŋuti. Nu kae nye ma o? Ne Mawu yra ame ɖe, ayrae. Ke ne abe va do akui ɖe, wotsa la wotsa la kpɔ gome le Mawu gbɔ, la kpɔ gome le gbɔ. Megatsi tre ɖe eƒe enu nyui si ke wɔ le ŋuti o. Ne wòna nàtrɔe ɖe be vɔ le wɔwɔm o. Wò ya màtɔtrɔ egbe ɖe o, eya le trɔ hã, wòtɔ le tɔtrɔ le ɖokuiwo dzi. Elabe ame siwo nye vɔ, vɔ, nu, vɔ, vɔ la ye nye ame siwo wɔa nu vɔ̃ɖi. Evɔ̃ɖi, vɔ le vɔ le wo me. Evɔ nye kutsetsia, ekua. Ne wogbe ne gbe ƒã ɖo egbe ɖo me koa, ele miamia ge amia evɔ̃ɖi nyenye ƒe ati. Eye atse ku vɔ̃ɖi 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 nyenye ƒe kuwo sɔŋ ko atse. Eye woanye ame nyagbɔgblɔ, amenɔvi ƒe nuvedɔwɔname, ame ame amenɔvi xaxa, enuwo kpatakpatakpata si ke wonye nu baɖawo sɔŋ abɔ ɖe mewò. Ame ɖewo nye woatsi woagbe woa nɔviwo do gbe ne woagbe gbea lɔlɔ. Ne wotsɔ mavomavo. Nu kae nɔvi awɔ ne wòkom o? Etrɔ dzime nɔvinye. Ɛ meyɔ be nɔvinye elabena Mawu ƒe amememewo hãe nènye. Medze be medi be Mawu nya Mawu nyawo ɖe wonɔ yi ɖe mia gbɔ leke mianɔ mianɔ sem nyuie. Game su be Yesu gbana. Ne asa dze kpɔ la, asa dze asa asi ase adze da ɖe. Adze dasi adze wo adze gbɔgbɔwo da ɖe ne Mawu na xɔ na wo. Dzo ka asa nu ka ye ye de adzi wo adasi mɔ da ɖe. Mawu yɔ Mawu di be yeaɖe wò dza ŋavo. Elabe vovo kpɔkpɔ ta ye eye wòtsɔ via tsɔ sa vɔ ɖe mía ta ɖo. Elabena ma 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 mado kpe tohehe na ame siwo woagbe woagbe dzimetɔtrɔ o ɖe. Elabena evia ƒe ʋu si ke wokɔ ɖi la enye ʋu xɔasi aɖe. Ne yeatsɔ va kɔ ɖe vɔ ekɔ anye yamenua, gbeɖe manye yamenu o. Ewɔe bena nye kple miakpɔ ɖeɖe. Ewɔe be mía kple miatɔ nye ame dzɔdzɔe. Meganye ame vɔ̃ɖi ɖaa o. Trɔ kpɔ ɖokuiwò gbɔ nyuie ɖe nɔvinye. Trɔ kpɔ ɖokuiwò gbɔ wò ke le ɖokuiwò yɔ be Kristotɔa, edze be nàtrɔ kpɔ ɖokuiwò gbɔ nyuie ɖe. Mawu ƒe gbe le gbeɖiɖi na wò. Mawu Yehowa ƒe gbe le ɖiɖi na wò bena nàtrɔ kpɔ ɖokuiwò gbɔ nyuie ɖe le wò agbenɔnɔwo me, le wò nuƒoƒowo me, le wò afɔɖeɖewo me, le wò tamesusuwo me, le wò nuwɔnawo me, le gbe sia gbe agbe si nɔnɔ la me. Ne kpɔ nɔviwò ɖe, leke leke tɔ ɛ tɔ gobe na ɖo. Ne kpɔ hawòvi ɖe, leke wògobe na ɖo. Alo gbɔdɔ ya gbɛfɔ koa, eye yi dɔme alo dɔme yi alo nuke le koa, ame ya gbɔgbɔ koe ye dɔ wɔa. Dasi nu ma kaba. Ne Mawu na yra wò. Ne nakpɔ agbexɔxɔ si ke le Yesu me. Elabena baba ko do na ame le fia, ne be eya va dzɔ ɖe ame dzi la manyo o. Mawu medo Mawu be baba dodo la anye nu afɔku gã aɖe. Edze be nàtrɔ dzime kaba, nàɖe asi ɖe vɔ̃ɖinyenye ŋuti. Made dziwò kura o. Meda akpe bena ele to dzi se nya yawo eye Mawu neyra wò le ŋkeke ya me bena kɔsiɖa ƒe ŋkekewo nenɔ dzidze nɔ tso kɔsiɖa dzo ɖe ablada ku ɖe kaka kpa yi ɖe mlimli agbe ne yayrawo nasu asiwò. Mègavɔ̃ hã o elabe Mawu li kpli wò. Ame dzɔdzɔe la Mawue zɔna kpli. Mako Mawue zɔna le etu eye Mawu ƒe gbɔgbɔ ke ƒoƒo la tɔ nakpɔ ƒo xlã la eye naneke megogo eƒe agba agbadɔ o. Ne dzo eye ɖe be agogo adzo bi ne zi ɖeka. Nenema ye ŋusẽ ma le Yesu me ma. Ta mía amewo ya mi megavɔ̃na kura o. Elabe ŋusẽ ma wotsɔ tɔkpo ƒo xlã mí. Wò hã le fi ma gbavɔ o. Elabe wotsɔ ŋusẽ ma tɔkpo ƒo xlã o. Wotɔ kpɔ ƒo xlã wotsɔ do awu wotsɔ ŋusẽ ma wotsɔ do awu na wò. Ne wotsɔ do ne viwò katã le aƒewò me. Eya ta vɔvɔ̃ gaɖo o. Nenye be atrɔ zi ame dzɔdzɔe la, atrɔ zi ɖekaɖeka. Mègatsɔ afɔ ɖeka de tsɔ afɔ ɖeka ɖe megbe do o. Mawu gbɔ la nuwo le nenema o. Nuwo le nuwo le blibo. Wole blibo womele afa o. Mawu medze afa o. Mawu ya de blibo le eƒe nuwɔna katã me. Eya ta nenye be enye nu vɔ̃ wɔla, enye nu vɔ̃ɖi wɔla, ye wòxɔ ye wòtrɔ zi etɔ la atrɔ zi enudzɔdzɔ wɔla. Magawɔ nu magawɔ nu nu gbegblẽ o. Maganyɔ nu maganye ahasitɔ o. Manɔ matre wɔm nɔ yiyi o. Manɔ fifim o. Manɔ ame tafum o. Manɔ ame gɔme zɔm o. Manɔ ame agblɔ be ye tɔ na nye nɔvi tɔ na gblẽ o. Megblɔ nya ɖe va yi kpɔ bena ne anye amegbetɔ si ke nye Mawu vi alo nye nu nye nunyala koa, edze bena anɔ gbe dom ɖa ye nɔviwo ta bena nyo nɛ. Ne nyo nɛ koa, tɔ tsa me la nyo nɔ o. Elabena Mawu la kpɔ be enu nyui dzɔ le dzi na wò hã. Ke nu dzɔ le dzi na wò koa, ya le eƒe gbedoɖa ne nɔviwo ta koa, enu nyui la su wò ta dzi. Elabe wogblɔ be ame si ke vɔ̃ɖitɔ la wobe etɔ me la avɔ̃ nɛ. Vɔ ke le nyui di na me la, tɔ me la nyo nɔ o. Eya ta nɔvinye, ne enya be nu nyui dzɔa dzi nɛ koa, na do gbe ɖa ko do gbe ɖa nɔviwo ta be nu nadze dzi nɛ. Nu ke wɔ le nadze dzi nɛ. Eya ta Biblia gblɔ na mí ko be ale ɛ ame dzɔdzɔe gbagbagba kpɔ ame ame vɔ̃ɖi ƒe nu siwo le dzi dzena le egbɔ elabena madidi o la numɔwo katã la kaka numɔwo katã la kaka maganɔ fi ma agblẽ da ɖe eye ame dzɔdzɔe ava xɔ ɖu ta ame ɖe kuku na mi ele be mia katã miatrɔ ɖe Mawu ŋuti blibo egame kemi ne kpɔ game siwo le edzi va le xexea me fia mi nya bena egame le gogogo eye Yesu le agboa nu eye ta ne ƒo nɔ la naxɔ na naxɔ nagblɔ be Yesu ne na na naxɔ eƒe gbɔgbɔ naxɔ eƒe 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 ŋusẽ kple eƒe gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ la nɔ mo ne natɔ ma se nu yɔ gɔme kaba Yesu le yra o eye eƒe amevo nenɔ dzi o ne nanɔ nuwo gɔme sem kabakaba piampiampiam sekle wònye na se sekle ya gɔme la vɔ woya avo avo keŋkeŋ labe Biblia gblɔ be nenye be ablɔ ye nya nyateƒe nyateƒe awɔ ablɔɖevi eye nenye vi vi la wɔ ablɔɖe la atɔ dzi ablɔɖevi vavã enya kpata vɔ ma nenema Mawu ƒe nya le ma Mèganɔ kpɔ ɖokuiwò ke nenye be yeatrɔ nyateƒe ye atrɔ dzime nyateƒe la, màgba kpɔ ɖokuiwò gbɔgbɔtɔ la ɖi ɖi asi na wò bena ɖe wovi nènye vavã. Elabe Mawu tɔ teste wò bena ewòe nye eƒe vi. Ame dzɔdzɔe. Ne ame ɖe gbɔgbɔ be ame dzɔdzɔe, leke ame ame la nɔ ame dzɔdzɔe ma la, ke egɔme la, mekpɔ nye mekɔ se ŋɖekɔ mekpɔ se Kristoa gɔme o. Mekpɔ se Kristo gɔme kura o. Ne mekpɔ ɖokuiwò ame dzɔdzɔe haɖe o la, ke mekpɔ se Kristo gɔme o. Ke ale tutu Kristo bena nuvɔ̃wɔla wònye. Be meva tsã o. Eya ta ya gba ɖoko kpɔ be enuvɔwɔla enyo. Nuvɔwɔla be katã mi nyo. Vɔ ke Kristo va xɔ mi la, mi le Kristo me vɔ meganye nuvɔwɔla ke o. Eta ame ɖewo gba ŋgɔ be mele Kristo me vɔa, meva yi fifi nyitsɔ ta Yesu na kem. Yesu adɔmenyotɔ wònye. Meva yi xɔ hasi, meva yi di ame srɔ̃, meva yi xɔ ame ɖe me srɔ̃. Eya ta Yesu tsɔ kem. Nyemenya kaƒe wɔ o. Awo ɖe, ne Mawu ƒe gbɔgbɔ, nyateƒe gbɔgbɔ ale me o. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe gbɔgbɔ ale me o, dzɔdzɔenyenye ƒe gbɔgbɔ ale me la, mele ya ma wɔ ge o. Megblɔ nya ɖe gbe, megblɔ nya ɖe va yi ku ɖe nuya, nuya, kelili, ƒome ƒe kelili ŋu. Amewo ɖe srɔ̃ da ɖe vɔ wogblɔ le gbɔme yim. Esrɔ̃ nyui ke le gbɔ medze medze nu oa? Yi agbagble ya da ɖe va le nu bu wɔma. Wogblɔ ame ɖewo be yewo ƒe ŋutɔ ƒe secret privé privé wònye na yewo. Privé nye na mi ko. Mawu mele kpɔ be mele kpɔ oa? Anye privé nɔ. Be ame ɖeke ŋgba gblɔ ta ye le gbɔgbɔ enye privé nɔ ɖo. Awɔ nu gbegblẽ wo magblɔ oa? Etrɔ dzime kaba na vo. Trɔ dzime kaba. Ame bubu ahabuti ava nɔ ava nɔ wo ya ta ahabuti le asi vɔ. Ahabuti si ke woɖe nɔ ɖe wotsɔ da ɖe teƒe nɔ vɔ. Woagava kplɔ ame butɔ be yeava tsɔ gli ɖe fima. Tukaɖa madzɔ le aƒea me o. Tukaɖa dzɔ. Tukaɖa la dzɔ le aƒea me. Ame ɖewo mia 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 tɔgbuiwo ɖe blave alɔfa amewo ɖe alɔfa ɖeka. Ame ɖe bia me ɖe ke ni ya David ke woɖe sɔ gbogbo aɖe ɖo concubine gbogbo ɖe concubine ne be ɖe womenye womesubɔ Mawu ma hã. Mɛ meɖe kuku na mi mi ɖe anɔ de vovototo nuawo me. David me game hã nye David me game. Woagbe ƒe game hã nye mia hã ƒe game. Miayi ɖe Biblia me nyuie miase nuwo gɔme. Míawo gbe la megale esia te o. Amenuveve te mi le. Eye miakpɔ mia ɖokui le amenuveve la te. Blibo dede me. Ne Mawu ne yra mi geɖe. Mawu neve mi kple nu. Ke nanya be nɔvi, yi nɔvi si ke woyɔ be Yesu nyo. Ke nye wò subɔla. Ke nye Mawu ƒe subɔla kple wò subɔla. Ye gatsɔ nya nyui siawo ɖe gaƒoƒo ya me. Be nàde glo ŋuti. Ne nàkpɔ ƒo position koŋkoŋkoŋ. Be ame ka tutu ne nyo le Kristo me hã. Mawu ne yra wò geɖe. Ke magblɔ be yi gayi ɖe. Yesu nenɔ kpli wò geɖe. Ne nàtɔ se nu ya gɔme. Mawu ƒe amenuveve be naɖe gɔme na wò. Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe naɖe gɔme na wò. Eye na na nana bena woxlẽ dzesi nuxɔxlɔ̃ ya. Nuxɔxlɔ̃ ye wònye. Mawu ɖee fia mí ame ɖewo. Eya ta ne mígblɔ be míle dzɔdzɔe la, míame dzɔdzɔe la, ame ɖewo do aƒa do. Be ame ɖeke menye ame dzɔdzɔe o. Nyateƒe be ame ɖeke menye ame dzɔdzɔe o. Mekpɔ ɖeka hã o. Gake esi ke Yesu Kristo va va xɔ mí la, ewɔ mí ame dzɔdzɔewo na Mawu. Nenema ye na le eme ko atɔ dzi ame dzɔdzɔe na Mawu. Elabe Kristo la nu nye nuvɔ̃wɔla ye o. Míaƒe nuvɔ̃ va xɔ va yi. Ne wobe nɔ prison, wonɔ prison, woɖe to prison ko abe megale prison akoko. Elabena prison nɔnɔ dzɔ dzi na wo ta. Prison amewo dzi wo ɖo ta. Abe ɛ woɖe to prison ta abe ɛ ke megale menɔ prison me kpɔ va yi ta. Prison me ko megale fifia. Ekpɔ ame kpɔ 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 bometsila ƒe nya la. Nu yawo nenɔ kɔkɔm na mí. Migawɔ eme ne mia miadzu o. Ne gale be va ɖo la Mawu ƒe amea, Mawu ƒe nya la eyina nene eyina nenema. Elabe ame ɖewo medi be woase nu gɔme gbeɖe o. Wotsɔ nya wotsɔ nu ma nu makɔmakɔ yawo tsɔ le amewo flum le yiyim eye wotsɔ le amewo tsrɔ̃m. Gake wona trɔ dzime ne wonava Mawu gbɔ Mawu nexɔ na wo. Medi be wonanɔ fia nu gɔdɔgɔdɔ wonɔ yiyim o. Mawu melɔ̃a nenema o. Yeƒe nya nya dzɔdzɔe wònye. Yeƒe nya gblɔ be ẽ amen. Mawu mewɔa nu afa kple afa o. Ewɔ ale zi ɖeka hɔ̃ na ɣeyiɣia. Ebe tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí zi ɖeka hɔ̃ na ɣeyiɣia. Eya ta nenye be enya nyateƒea vɔ gba va wɔ nu vɔ̃ la, wobe tsɔtsɔke megali na wò o. Tsɔtsɔke megali o. Le anyigba ya dzi ka va yi ɖe va yi ɖe woava tsɔ ke le afi ma o. Biblia gblɔe na nye nenema. Ta míava yi ɖe nusɔsɔ mawo dzi geɖe. Bubuwo gbagbã na míase gɔme wu nenema. Yesu ne yra mi sɔ. Ne mia amla a a enu nyui yi ke ke ɖe mi ne ke ɖe mi nyuie ɖe ame siwo zã dona zã ne do na wo zã me ne nyo na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míagbɔ be gaza ɖe loo. Bye bye.